Аслӑ шкулсенче йышӑну кампанийӗсем хӑйсен ӗҫне вӗҫлеҫҫӗ. Ӗнерхи шкул ачисен малалла ӑҫта пӗлӳ пухассине палӑртмалла. Вӗреннӗшӗн тата общежитире пурӑннӑшӑн вара амӑшӗн капиталӗнчен тӳлеме май пур. Чӑваш Енре ҫак майпа усӑ куракан чылайӑн. Амӑшӗн капиталӗпе кирек хӑш ача вӗреннӗшӗн те тӳлеме май пур. Анчах кӗҫӗннин ку вӑхӑт тӗлне 3 тултармалла. Вӗренекен ачан вара 25 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Ун хамӑр ҫӗршыври пӗлӳ учрежденийӗнче ӑс пухмалла.